Dwi wedi cyrraedd y gegin erbyn hyn. Dan, sy'n rwyt ti, ti lew? Helo. Ham, serfwydlen, clasur Nadolig. Pawb yn licio'r ham, dydyn, Nadolig. Wrth y modd. Ffein, mae rhaid dweud. Felly, sydd amdani, ham, beth sy'n neud o? Mae gennau cwpl o wahanol ffyrdd dwi'n neud ham fel arfer. So mae yna bit fatha ffyrdd syml, neu mae yna ffyrdd dipyn bach mwy special sy'n cymryd dipyn bach mwy amser. So dyma'r un special, y go-to os dwi isio... Os isio plesio. Ie. Ni'n sôn am beis yn y cwestiwn cracadalig, ond fi siŵr bydde Siôn Corn hoffi bach o ham hefyd. Wel, swn i. Tymod, ie, nwedig yn yr oriau yma yn y bore yna, yn wir. Reit, felly, mae gennau ham, mae o darn tua 2 bwys, rhywbeth fel yna. So, sa chi'n gallu gymryd am ein masif a dyblu fyny'r receipts, neu cael ein llai, ond mae'n iawn. So, mae hwnna'n mynd syth i mewn i'r sosban ma'n fama. Dion dwt. A dwi'n mynd i goginio fo mewn dŵr. Dwi'n mynd i goginio fo mewn dipyn bach o sydd llygeiron. Dwi'n bod fi wedi cwcio ham yn aml iawn yn blaen, ond fel arfer ti'n berfi mewn dŵr halan i gychwyn neu na ddim ffordd gwahanol? Wel, dim halen, oherwydd bod mae o'n eitha hall yn barod. So mae hwnna'n eitha bwysig dim halen. Ond mae bobl yn socio nhw dros nos mewn dŵr i gael y halen allan. Neu maen nhw'n dod efo i'r ferw, cael gwarad o'r dŵr, a wedyn dechrau eto efo dŵr ffres. A sydd afal yn fyna hefyd? Sydd afal, sydd llygeiron. O, neis. So, da ni'n meddwl jyst ychwanegu fatha blasa i hwn rwan. So, mae gennym ni dipyn bach o clove. Mae yna Juniper berry yn mynd i fewn. Neis iawn. Sprinclad bach o bobyn, ie? Ie, bay leaf. Ta rhyw nionyn bach. Mewn ag e. Digon i... Dwi bron a dweud, ti'n sosban mwy? O, cinnamon. A sôn am y sosban mwy, swn i ella yn berwi fo mewn sosban fawr. Ond beth sy'n neis amdano fo, da chi jyst yn gallu topio fo fyny hefo'r sydd. Twtio ddŵr os da chi'n rhedeg allan o'r sydd. So, mae hwnna'n berwi rwan am ryw 2 awr, rhywbeth tebyg i hwnna. A pan mae di goginio, gadewch iddo fo fatha cwlio lawr yn y stoc na. So, i adael y blas fynd i fewn. Ceuad yr ben o'n y beidio? Sa chi'n gallu, diolch yn bwysig. Na, diolch yn bwysig. A wedyn, ar ôl iddo fo gael ei goginio, fydd o'n edrych rhywbeth tebyg i hwn. So, mae'n mynd i fynd dipyn bach yn llai, mae hwnna'n ffain. A mae gennym ni fatha'r croen ma ar y top. So, be da ni jyst eisiau gwneud ydy cymryd y croen na oddi ar y top. A wedyn, da ni jyst yn mynd i sgorio hwn. Jyst sgorio'r ffat na. Jyst er mwyn i'r blas fynd i fewn. Wedyn, mae mwstard yn mynd ar ei beno. So, eitha lot. Eitha lot yna. Ar y math o mwstard ti'n ddefnyddio? Wel, dwi'n defnyddio 2 wahanol mwstard yma'n hyn. So, mae un yn mynd ar ei benon yn syth, i'r blas fynd reit i'r cig. A wedyn mae gennau fatha'r glaze i fynd ar ei beno. So, mae gennau just saws llugaeron o fan hyn. So, pawb efo dim bach o hwnna yn y cwpwrdd. So, wel, adeg dolyg, be bynnag. So, mae mwstard, fatha whole grain mustard yn mynd i fewn. Wedyn, dipyn bach o clove. O, bach mwy o hwnna, right. Cinnamon. So, i'r adeg? So, rhywfaint o laseiddiad rydyn nhw wedi am barod? O, ie. Rhy bach, ie. Ie, just ar gyfer y top. A wedyn, siwgr Demerara. Da ni'n cymysgu fe i gyd. Waw, mae lot o flasau fan hyn. Oes, mae yna. Pan mae'n cael ei rhostio, mae gyd o blasau yna'n mynd lawr i'r cig wedyn. A mae hwnna jyst yn mynd ar ei beno. Neis. Fel yna. A mae hwnna yn mynd i mewn i'r popdi wedyn. Am faint wedyn, Dan? O, ryw hanner awr, 40 munud. A'r tymheredd? Ie, 160, 180. Ond checiwch o, gadewch iddo fo fod am ryw 10 munud. A wedyn, just sbiwch arno fo. Ac os mae dipyn bach o'r fatha'r saws na ar y top di ddod off, rhowch o nôl ar. A cario ymlaen i rhostio tan ddech chi'n barod. Ddech chi'n gweld beth sy'n fel mae'n edrych wedyn. Ie, ar ôl gael ei rhostio, fydd o'n edrych fel hyn. Waw. Reit, amser i blasu. Mae'r borc yn barod. Cliw i chdi di hwn i beth i'r dar nesaf. Mae'r bol ar gig yn barod hefyd. A ddechrau chi fod yn... O, a mae di newid i liw, mae di mynd yn gyfoethog. Nawr te,
O, nawr tywau. Dyna fel arfer. Ie. Ni 'di gael torri i'w dafell. Sleiso i gael y blas ar y top. A bach o fraster. Dwi wedi gadael dipyn bach o fraster yna. Dwi'n meddwl bod hwnna yn bwysig. Mae'n lot o flas yna. Yum. Neu Siom. Wrth y modd yn y nefoedd. Diolch yn fawr.